अहानबदा मरुब पाउ हाइपौ जदुनंग लेखिदबगे मरफुदरा मरिरक सुबा निंसिंग थौरम पांगथोखरे नेशनल स्पोर्ट्स डे की थौरम ngasi मणिपुर की मफम खरदसु पांगथोकनखरे अमदी आईडीपी सिंगना मसागी मयुमदा अमुक हंजिंदुना हानगी पुंसी महिंग हिंगबा पामले करंबा मतमदा ngamgadage हाइबदे खंगबा ngamdre खुमजरी Istv की मणिपुरी पाउ मित्यंग ताबलिबा सिंगबु तराम नुकचरी पाउ संदोंग पिजरी हाइपौ जदुनंग लेखिदबगे मरफुदरा मरिरक सुबा निंसिंग थौरम ngasi स्टेट लेवल हाइपौ जदुनंग डेट एनिवर्सरी कमिटीना सिंदुना कैसामपात लैबा जदुनंग पार्कता पांगथोखरे थौरम अदुदा जलियांगरोंग यूनियन की प्रेसिडेंट ओइरंबा जंगामनुंग पानमै जलियांगरोंग यूनियन की प्रेसिडेंट अथाई कामै यूनियन पै जेटयू की चीफ जस्टिस अडी राइमै जेटएफए की प्रेसिडेंट अगुइलुंग गांगमै फेडरेशन ऑफ फाउमी की जनरल सेक्रेटरी याजिंग बीसीसी कबुई मदर्स एसोसिएशन की प्रेसिडेंट अटोंपी कामै अमदी जेटयू की प्रेसिडेंट ओइरंबा प्रोफेसर मजिंगलुंग कामसन मरु ओइबा म्यूजिंग ओइना सरुक याखे सिंगना लेखिद्रबा फ्रीडम फाइटर हाइपौ जदुनंग की मिटमदा हाइकत लेकत तमदुना इकाई खुमनखे थौरम अदुगा मरी लेनना जलियांगरोंग यूनियन की सेक्रेटरी सु ओइरिबा स्टेट लेवल हाइपौ जदुनंग डेट एनिवर्सरी कमिटी की सेक्रेटरी पंतिनजाई न्यूमाइना ब्रिटिश एम्पायर की मायोक्ता मणिपुर की निंग तमनबगे इहौदा चंगसिनखिबा इहौदा ब्रिटिश की खुट्टा वायल अमत फंगदना हाइपौ जदुनंगना थवाई थाखिबा नुमित अदुनी नुमित असि मरैबाग मफुरुप की दमक थवाई थाखिबा अथौबा सिगे मफमदा कांगलु फुरुप की खेनब थमदना लैमिनरी बयल हौमी खुदिंगना पुन्ना सरुक यामिनादुना इकाई खुमनबा उतमिनगदबा नुमित अमने एनिवर्सरी कमिटीना नुमित असि स्टेट की थाकता पांगथोकनबा स्टेट गवर्नमेंट कयारक हाइदुना लाक्लबसु गवर्नमेंट ngasi फाउबा तासिनदना लैरी हाइखे सी असे अखोइना येंगुब मतमदा अंगकपनि हाइना खल्ले आइगी वखलदा मरमदि चावख्रबा माइटी एम्पायर ब्रिटिश पु करमाइना महकना मदुगी वखन लोनो थोगा करमाइना मा मयुकनबा ngambibनो तौरिबनो हाइबसे मसी ईश्वरगी इंस्पायर अमनि हाइना अहाक थमजनिंगी महकी फुटप्रिंट असे होजिक लै हौरिबा अखोइ मिरोना मंगोंदगी अखोइ महकी मरमदा स्टडीज तोबा कांदा यामना तमजनिंगाई लै हाइबसे थमजनिंगी मरमदि अखोइ निंखा तंबा अदुगुंबा जाति अमनी मिखा पोंदन लेगदबनि हाइबसे महकी वखलोनी मसी अखोइनसु लैरिबा जनरेशन असिना मसी की खोंथांग असे चंगसिबा मतमदा अखोइसु माइ पाकपा म ओइगिनि हाइना अहाकी वखल दम थमजके टिंकाउ रकवन सप्रियाक फॉर्म असम मणिपुर अमदी नागालैंड सुसिंदुना हाइपौ जदुनंग लेखिदबा चही मरफुदरा मरी सुरकपगे थौरम चिंगमेरोंग दलैबा टिंकाउ रकवन कालुम कायदा पांगथोखरे थौरम अदुदा डेप्यूटी मेयर आईएमसी पौ माइवन फाउमैना रिलीजन अमदी सोशल रिफॉर्म की लंबीदा तोंगान तोंगान मफम सिंगदा खुंदादुना लैरिबा जलियांगरोंग की फुरुप सिंग असि पुनसिनबा कन्न होटनरबा मिसक अमने असिगुंबा जलियांगरोंग सिंगना खुंदाबा मफम सिंगदा ब्रिटिश ने टैक्स कोंबन चिंगबा चथरकलिबा अदुगी मायोक्ता लैदुना जलियांगरोंग मियांगीदमक महाक नलुचिंगदुना अकनमा मवोंगदा मुकनखिबा मिसक अमने ब्रिटिश की मायोक्ता थबक तौबगीदमक महाकपु ब्रिटिश सिंगना फादुना फासी तौदुना हातखिबने जलियांगरोंग की फुरुप खक्त नतना ngasiगी हौरकलिबा लमदम असिदा लैरिबा फुरुप खुदिंगमक की यलहौ फुरुप सिंगना हाइपौ जदुनंगना लौरंबा थौदांग चटलंबा लंबी अदु खंगबा मथौ तारकले लमदम असिदा मिरमदगी लाकपा मितोपना लमदम असिबो मचे तानबा यैखाई थिंगाइरकलिबा सिंग असे पुन्ना थेंगनदुना यलहौ फुरुप खक्तना रूल तौबा लमदम अमा ओइहनबा होटनरंबा जदुनंगगी थौदांग अदु हौजिकी मतम असिदा यामना मरु ओइ हाइखे अखोई जलियांगरोंग कम्युनिटी खक्त नतना मागी वखलोंदी मणिपुर अपुंबा असिदा लमदम असिदा अतोपा रूल तौबा यादबा मणिपुर की इंडिजिनस ओइबा मणिपुरदा लेरिबा जाति खक्तना रूल तौबा ओइना लेगदबनी नुक्सिसना लेगदबनी अदुगुंबगी ड्रीम अदु हौरकलिबा मिरोनसिंगसु मसिगी सि याम सेना थाजबा मखादा पौजदुनंबु सुगि मतिक वांगना युथसिंगसिनदी सुगि मतिक यामना नुक्सिसना यामना मागी माइ पाकपा मसु ओइना इन थमजगे
Haipau Jadunang Laikidaba Chahi Marfudara Mari Surakpagi Dad Anniversary ki Thoram ngasi Haipau Jadunang Park Tamenglong District Headquarters ta Jadunang Dad Anniversary Committee Tamenglong na sinduna pangthokre Thoramadu da Tamenglong STO Maidingu Dichongta Tausem STO Paul Nungsa Additional Superintendent of Police Zosia Tipamay Amadi Tongan ba CSO Singi Luchingba Singna Sarukya Kibaga Luinana Haipau Jadunang ki photo da Laisu Katunay kay Khumna ba utke Tongan ba resource person Singna Wangang ke Tauramgi saruk ama oina private ama di government ke school sing suti thake National Sports Day ki Tauram ngasi Manipur gi mafam kharadasu pangthok nakre Jangangai Airport Road to Leiba Harvard School na sinduna National Sports Day ki Tauram ngasi pangthokre Tauram aduda Manipur Police Sports ki SP Laisram Sarita Devina special guest wena sarukya ke Tauram aduda school asigi principal Dr. K Nabachandra Vice Principal Kaithalakpam Jiten Academic Coordinator Khundongbam Hemantana Maroiba Mesingwena Sarukya ke Tauramga Mari Lenana Manipur Powerhouse of Sports Aiba Team da essay competition da makok mathang taraba school asigi mahiroi singda certificate amadi khudol potpidana pokning thogat ke Tungda Thangta Taekwondo Ta Khausaba Yoga amadi Muay Thai gi masana singi performance sing utke Manipur Police Sports ke SP Laisram Saritana Haugalak liba naha singna lairikta oirabasu sana khotnabadabu oirabasu tongan bahiram singda mai pakpa mi ama oike hairabadi hakchang fana thambaga loinana hotnabakanba mathautai miyoibagi punsida tongan ba singna bakaya laklabasu isana pamna changsiliba sinfam singda mai pakpa ngamna hotnaba Kangadabani, Madu Kaktana Manipur Malemda, Saktak Pangamgani, Chaukatpa, Lebak Ama, Oibangamgani, Mark Napiklingai Matamda, Mahaki Apokpa, Mapangan Nakaina Kibana, Imung Manungi Awaba Amadi, Kudongcha the Bakaya, Tingnaduna Laklaba, Matungda, Mahak Nangasigi Fibamasi, Oida Kibani, Mairo Sing Hotnabakan Gadavani Hake. Bagi sadar sinsta ina haining basi kai no harakanda noida aina specially request owning basi kai no harakanda noi na pami ba fil da thoya yauna hono te am sincerity ne isa thamoi minam gano nang na sana minam jarde nang mi oro ba minam basi di fatte oida banga ho se fatte kai no isa minam gano thamoi se engna nang ngambi ba jaga do thamoi se engna ngatang pe samdang par ga su haidi sente samdang par so thoya yauna thamoi se engna pa biramba dagi sente samdang ira so thoya yauna se engna ibiramba adi yum do kon pheng bor so ayana kolang ko tang pheng so thaw ayana pheng biramba adura ga denang nong ta success hoiba do adum tungde na tanara adaw Principal Dr. K Nabachandrana Aikhoigi Mangda Tongan ba Athingba Yetpa Pirakpa Awaba Kaya Thengnarabasu Hotnaba Kalabadi Maipakpa Mioi Ama Oibangami Haibasi Laisram Saritagi Punsi Waridagi Khangle Haugalak Liba Mahairoi Singna Aina Pamliba Pandam Adu Fangde Haiduna Hotnaba Lepa Yade Pamliba Pandam Adu Fangdriva Fauba Hotnarabade Aina Pamliba Sinfam Aduda Maipakpa Mioi Ama Oibangamgani Haike Pangiba na 80% pangiba nataga 90% pangiba angang sangdam nuraga nuai tabu orgadi depression pokani aduna compete against yourself akoi thabak kudimaktani farm determination ma leraba adorgadi koina punsida mai paoi da bugi maram leite National Sports Day ki Thoram Asi Takmu Region Water Sports Complex ta District Youth Affairs and Sports Office Bisnupur District Rowing Association amadi Bisnupur District Canoeing amadi Kayaking Association kapuna khutsamna duna pangthokre Regional Water Sports ke sanaroi kayana National Sports Day ki pausel puba boat rally ama chatuna apunba water sports ki event tarani thoida athoi ahen sangtamna ke District Youth Affairs and Sports Officer Bisnupur Hizam Hemjitna ngasigi numit asi Major Dhyan Chand gi mapok numit ningsing duna Lebak Sinba Tungna Pangthokpa Thoram Oirabasu Manipur Gumba Sports ke industry ni hainariba state amadade yamna maru oiba numit amane Hauzik Ladiba Water Sports ke afaba sanaroi kaya asidagi hena sanaroi puthokna bahotna bada hana liba Water Sports ke complex asi semgat pachangli ase gumba dilapidated condition amada laiba complex asidagi Manipur gi mengchat kaya purakliba ase Hauzik Ladiba fibam asidagi khara hena betiang changduna infrastructure laiba sing hena hapchenduna yengsilabadi outstanding oiba sanaroi kaya masing thingamdana puthokpa ngamgani haike Lenabu authorities na mamang di hona biraga lai hen namasta okil thade biraga hen hona birakani haibagi thajabadu su leijai ko isamaki oina su masta temkat laga wangang ji usi international level da ngang mayam sali national level da mayam sali hen mapung phana buthorkani haibado ko leiriba infrastructure mayam je samkat biraga jaga ji samkat biraga di hen mapung phaba chowa inot amanga loina samkat bidal ko state ki mai por ngamba jaga do su soina oini haibo pham thamjage
Manipur के MP Laisemba Sana Jawba Amade Bidya Bharati Shiksha Vikas Samiti Manipur Anina Punna Khutsamnaraga Numit Humni Chupna Chathagadaba Sansad Khel Mahotsav 2025 Ngasidagi Konung Mamangda Laiba Bal Bidya Mandirda Hogdokre Chawkhatpa Khunai Ama Oihanaba Tungi Yumbi Oigadawriba Nahasingna Masamo Faba Afaba Wakalul Khanba Ngamhanba Amadi Taksi Khasi Lehanba Changi Mapangal Kanba Amadi Feed India Ama Oihanbada Punna Thodang Lominaba Matam Oire Haina MP Laisemba Sana Jawban Haikre Hockey Masana the Singthanariba Luinana Padma Bhushan Awardee Major Dhyan Chandgi Chamag Kun Suba Mapo Kumonga Mari Lainana Laibak Pumbagi Oina Ngasi National Sports Day Haina Thoram Pangthokliba Sigi Saruk Ama Oina Laibak Pumbagi Oina MP Singi Mityang Makhada Sangsad Khel Mahotsav Pangthokliba Sigi Manungchana Balbidya Mandirda Nubitumnigi Sports Event Asi Pangthokpani MP Laisemba Sana Jawbana Makhatana Sansad Khel Mahotsav Asigi Manungchana Prime Minister Narendra Modi na Laibak Asida Lairiba Mipum Khudingmakpu Masamo Faba Afaba Wakalol Khanba Lebak Asigi Chawkhat Thorangda Mapung Fana Sarukyaba Citizen Amamam Oihanaba Pandam Thamli Haiki Every citizen of India Halobayai Natragan Hawayay Mase No Magi Manunda Puma Matangi Kaithuaga Salabunga Mana Haiba Mana Ngamba Haloga Halobagi Mala Unjaba Lahawaga Lahawaga Puma Mamantangi Sana Kunabada Yamai Onsalu Masamu Paba Healthy Weba Istoga Dumba India Ama Fit Weba India Ama Siambada Masi Asoba Kongkang Amani BJP Manipur के प्रेसिडेंट ए सरदाना मणिपुर लेबाग असिगी ओइना स्थाना खोटनबगे लमदा चाउना थौदांग लौरिबा सि खंगदुना नेशनल स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी थंबने लमदा मासेदा लैरिबा मिपुम खुदिंगमकना तुंगी युंबी ओइगदौरिबा नहासिंगबु मेंटली अमदी फिजिकली फिट ओइबा अमदी लमदा मासेगे कल्चर बु योखटपा मियोय अमा ओहेनसे विकसित भारत अभियान चपचाना थौदांग लोहनसि हाइन हाइखे भारत की प्रधानमंत्री की विकसित भारत हाइबा अदुगुंबा भारत अमा याना डेवलप तौरबा कंट्री अमा पुरकनबा होटनबदा सानारोइसिंगी अचौबा थौदांग अमा लई हाइबसे उत्पीबगी अदुगुंबा तांकक अदुनी National Sports Day ki thauram Manipur Hockey amasung South East Youth Organization na senduna pangthokre leiba ki thakta The Hockey Wizard haina sakhangnaraba legendary hockey sanaroi Major Dhyan Chandgi mapok numit kamari lainana pangthoknariba National Sports Day thauram Seyogi AstroTurf Hockey Field da pangthokiba thauram aduda Thongju SC MLATS Biswajit Olympian Khatrimeum Thoiba amasung All India Hockey Federation ki President Gyanendra Ningwambam Hockey Sanaroi amasung atai masak naiba miyoi singsu sarukyaki National Sports Day ki thauramga mari lainana exhibition match amasana ke thauram aduga mari lainana MLATS Biswajit na sports na khunai asida achoba pauzela ma piri hakchang fana laiba amata oibagi thauna asina chingba piriba pauzela si mipum khudingna nubit asina lakpada khangminasi haiki Societies that kuna awareness ama adu karigino hai kana physical gi oiba awareness aduga sports ki importance se sigi awareness ama people na kuna sports gi phang iba ko gi integration gi aduga united oiba importance sing je society da koi mami ta halaga hen tholoi ba ngang sing ta hena inot ama people ga loina na koina mafam se da koina sisu exhibition hoina ko gi leriba haloraba ko veteran mayam singa ngang sing pulakanda ko gi sanabagi laga ani sigi hoina ko ngasi pangthuk sabne Mount Everest College Senapatina National Sports Day 2025 ke Thoram College asigi campus da sports to promote peaceful society cyber team gimakada ngasi pangthokre Thoramase Minister of Youth Affairs and Sports Government of India ge directive gimakada State Governor amade Directorate of University of Higher Education Government of Manipur amade IQAC ga Sports Committee Mount Everest College Senapati ga khutsamnaduna sinduna legendary hockey sanaroi Major Dhyan Chandgi mapok numit ka mari lainana Thokpani Lamdamase da thokliba irang asina maram oiraga tha kuntaret hena wangjing kodompok P Sports Complex ta hangba relief camp ta jangjafam lauduna lerakliba mori amadi serogi IDP singna masagi maram da amukhana hanjinduna hanagi punsi mahing da hingba pamna hauri karamba matamda masagi mayumda hanjinba ngamgadagi haiba chapchaba khangba ngamdri hiramasida paudam ama Thawal district ki Wangjing Kodongpopi Sports Complex da hangliba relief camp asida mori amadi serok dagi relief camp asida lairi hairiba relief camp asida lairiba miyosina kari karamba khudong sadaba thengnari ge haibadu miyam punna amtang taminasi
नोंमगी हवाई सुपर खरा पीरगा सिकक्ता चारग हिंगबदी यादे अखोई पोय अमा चप्पदसु याम वारे पोचु सिटपा यावी सिटबा यावी नोंगान म चप्प पोट योलुबा मै पोट थांगलुबा मै सिटम कोंगाय मा अदिगी लेबाग नापी फोइरुबा करि तौबा मरोल मा सिमाय सुजरुनेदा सुबदि अना एकी मतंग सिददी अदुगी मति वारे लेतब खोइददी इसान पिजिंग असि नुपीगी मागी फरक ताबदो मतम याम कना तावे मी बोर्डिंग ओजान दि लायेंग बिउ अन हाय खोने दिंगम जदम नि येंग बंगम दिंग असि जों आई लखथौगी दिसिगी माइकेदगी एस्मा तनो सरकार माइकै सिदगी सिगुम्बा मा अना यरपद अखोने दायित्व लौबिगदौबनि अखोने तौजगदौबनि सिरियस ओरगदि खोलगदि हायबद अदु वाहिदु खो खंगजदबनिना कनादा हंगगा कनादा हारे खो सिजे तौगदौबनि हायबिसु खंगजदे यामना अवाब फिबमनि कोइन लेरिसि येन गानु खरयो अदि आलोरपुनिन तब इगां छुबुजु गमता थागी ओरसु सेंदंदु खरा खरा तो मेनबीरगदी खरा फगदबनी कोंदोबोंगबिद लैरिबा खोई लैरिबा मियोय सिंगसिना करिगुम्बी मत हन्नमदे येंगबिदे यामना मवोंग अमा तादंगै ले खोई अहल लोरकपा खोइददी याम अवाबादु ओइ लेरे अदुगा होजि भोट मया ओरगदी मोय हौ हौ लांग तौरखिनि हाइबसे खोई मछिगी वाखनदा खोई लै नारे इरनाय ओइ येंगे सरकारगी ददी गुली चपचाबी पिरक्ते कसु सरकार न पाउददी अखोइगिदमक्त काइथरीब सेंदी लोइरे तांकक मरी थोंगना अखोइगी खुपाई से लोइनबा अवाल अपा लैननबा पीने हाइबदुसु लिसिंग कुमंगा पीबो होनबदा सही मे हेना संगेबा फंगदबा मिसु यावरिबा लिसिंग कुमंगा जे सही अनि हेनबजे सिगुम्बा काखु पदारना खनबा सेमिनार खनबा काखुजिदा अखोइ मयामना लेलंगनी कयाम वाना लेलंगनी हाइबजे सरकार न सोमतंग उबियोबा इसा पाखंग लैसाबी फारे तोंगान तोंगान बा सेपरेट का ममम पामे ट्वेल्व थादोरी निचा नुपा अतोंब हुजिक 12 थारमदाइने बोर्डिंग द थंगदब मतमसिदा खोइदि पैसा लैतबनि नोंग नोंमगी मिगी युम द पोट जोनबा चलेरगा तालगा चाबनि इसा बोर्डिंग द थंबा ngamde इसा सेंबा ngamdre लानसिदा चानाबा होनाबदा हुजिकति अखोइदि वाखल लैना नारे हक्चांग अमत फत्तरे अनाबा ngata ngaire हुजि इसा लैसाबि बोक्ते वाखल लैना नारेबा सिगु माइना कयाम कुइनि हिंदोइनो खनबदा युमदा कैदंगोइ चतोइनो खनबदा खोइ याम वारे मिगी मयुम मेमदा पोट जोन बिचत लैरे मिगी थोंजिनदा नीबदौना कप्पा लंबीदा मीना योनबीद्रा लैबीद्रागा थीना ngang ama pan tho lambida kap leire अखोइदि इकाइरे सुमाइना कयाम कुइनि हिंदोइनोना खल्लगा लमहांग तुमांगदा फम्मा कप लेरेबा पो जोन थोक लेरगा हजिक मोरेदगी तसेंगना चेलखि मी कुंछा की मथक्ता ओइना सिगरे लोइनाना हजिक अखोइदा लैजरिबा वांजिंग कुदोम पोपी रिलीफ कैम्प असिदगी सीबसु मिसिंगजे तरुक सुरे लोइनाना हजिक पैसा की मतंग सिदा थेंगनरिबा अवाबसि आईडीपी सिंगसि यामना चावना थेंगनरि मसिदा सरकार की माइकैदगी थोइदोकपा फंगदरी हाइना थमजनिंगे मसागी मरमदा लांजेनरबा प्रजाजिंग मराइबक थीरबसिंगसि गी येंगबिरगा मखोई मसागी मयुमदा हंजननबा सरकारना होना बिगनी हाइबसि खबरगा न्यूज की चैनल सिंग ताबदी फंगी अदुबो ngasi फावबा सरकार की माइकैदगी करिगुम स्टेप अमा लखलप उदि हाइबसि मक थमजनिंगे पांगफम थोपा सरकार की पिभम थोपा चाकथुंगना चिंबा मदेगी अखोइगी कंपेसिशन चिंबा मफम मतम चान पिथोकबिरगा अथुबद मतेंग पांगबिउ लोइनाना अखोइगी फंगफम थोपा सिंगदु पिथोकबिउ मोनग फमुगा ताइनबदा पीदादबा नुमि यावदेबा खोइसे इयुम माइकै मोरे येंगबदा खोइ याम वारेबा इयुमदा चानिंगदबा इयुम उदबा तुमि जे सुया लाउदे खोइ कोइ पियोमि नोमगे लेते याव चले अखोइगी दिसारो सुदुम थुंद्रे अखोइ जो मियोइ बनिना पामे कुमै पियोम नुगाइना लैनिंगे सरकारना लाजु लोइसन बिदे युमदा हंजलनी डिसेम्बर बुकी मनुंगदा मोरेगा चुचाम्पुगदी हंजलनबा यारोय अमदा मु होंगने अखोइ जिबु साना पोलाबा मोइना पामदबा लमहांग तुमांगदा युम सारा अमदा मु थांग कयाम खोइ सुमाइना खोइ थांग लैदोइनो ngamaroy अखोइ दिसिदगी चतपा सिदगी चलन गे आदि अखोइ मोरेदा थिनबिरोबा युम दुदा चलेरगा ने ला लोइदना लिरे केमदा लैरगा होइजु युम मोरे दुदा लिरे केमदा लैजरुरगे अखोइ सरकार तौबम थोपा येंगबम थोपा खरा येंगबिरिरगा युमदा थिनबिरो या वारे अखोइ लिरे केमदा लैबजे या वारे था कुंतरेट फाजिललबा इरांग असिना मरम ओइरगा रिलीफ कैंप लेरिबा आईडीपी सिंगना मखोई मसा मसु लाइक तंबा अना लायंगे ओइबा पैसा चंगदबा कया चंगलकपा अदु ngamnaba हाइदना मखोइना nganu ye लोइदुना अमदि लंबी अमदि युम चतुना पैसा तालबसु खोइगी इमुंगी अवाद अपादि कोनरक्तबना मखोइगी वखन अदु सोरक्तुना वखनगी लाइना नाब कया अमसु यावरे
अमरोम पालिब लेंगाक मसा मसा के मयूम हंजलनी हंजनदब रिलीफ कैम्प अहल मयोई मसा की खोरी नफम तार मफम चतुन सिब पाव फंगलर अचौब वहंग पाखुम फंगलर वहंग मैम पुनः गायमीनब तारे ISTV पाउगीदमक्त सगोल सेम संजोगी लोन पाउदम जरीब कर्णजित थौबाल डिस्ट्रिक्ट कोदोंपोक्पी Mamang gilengak na haplamba Administrative Committee amasung Administrator High Court of Manipur na kaktat kre. Tha taru ki manungda Panchayat ki mikhal pangthok na ba khangan kre. Lesing ani tara tareta pangthok ki ba mga suba General Panchayat election da miyam na khan ki ba mihut sing na Supreme Court ta Administrative Committee hap ki ba chatnahan bi ganu. Gram Panchayat amasung Jila Parisad ki anoba mikhal pangthok piu haina case file to ki baga mari leina na Supreme Court na High Court of Manipur na fidep lem na ba khangan ki bagi matung na High Court of Manipur da case asigi judgment reserve tawduna thamkiba adu ngasi court asina lauthokre. Chief Justice Campia Somasekar amasung Justice A Guneswar Sharma anigi bench na Gram Panchayat amasung Jila Parisad ke elected member singna mikhal pangthok triba fauba member oina thau puhanbiu haiba kakre. State government na lising ani kunmari gi February thagi tang kunmapal da thokpa interim order gi matung inna Gram Panchayat ke Administrative Committee Jila Parisad ke Administrator hapagi order chatnaba yararoi. State government na tha taruki manungda mikhal pangthokadabani. Mikhal pangthok triba fauba State government na anoba Administrative Committee Administrator Manipur Panchayat Raj Act 1994 gi Section 22 92 109 gi makhada hapayagane. Matamna tha taruktagi henba yaroi haina takhe. Langjingda laiba pari imom singdam sang high school da numitni chathagadaba exhibition hodokre thauramadu da John 1 Imphal West ki JEO Yumnam Hemchandrana mairoi singna skill hengat hanaba hotnaba ga loinana wakal lawsing hengat naba hotnaba tangai fadaba matam laklabani mama mapa singna macha singbu kari na hena pambage amadi hainabage haibadu thidokadabani ngasidagi hauriba exhibition asina mairoi singi lotuna leriba talent phongdokhanbada mateng oiragani haike. कोई इचासिंग से ख्वाइदगी हई खरब मीदुसु मागी वीकनेस लेबनी ख्वाइदगी सोन खरबदुसु मागी स्ट्रांग एरिया लेबनी अदुना ममा मपा ओरिबा ओजा पेरेंट्स अखोई इथौदी इचागी असोइबदो फाइन आउट तोगनते इचागी गुड पॉइंट दो मधु अखोइना उबीबा तमगदबनी अदुगा मधुदैगुदा इंकरेज तोबिगदबनी मधु अखोई ममा पाना खंगदना जोखतबा ngамदर तारगसु स्कूल की प्रिंसिपल स्कूल की ओजासिंग मखोइगा तापथोक तासिन तोबियो Thauranga mari lenana S memcha chanuna exhibition asida mahiroi singna saba model humfu amadi craft ki pothok kun utli school asina hanasin ki ba exhibition singdage state amadi national ki thakta sarukya ruba kaya yaukhiba singsu utli thauramasi NEP 2020 mai pakna inaba ngamnaba hotnaba thosal gi saruk ama oina sinbani haike. मतंग चाहिए कोई चाहिए खुदेंगी यामना पीअबसु चावरबसु एक्जिबिशन से अंगांसिंगी मखोगी थिंकिंग क्रिएटिवनेस अदे मखोई तोंगान तोंगा एक्टिविटी से मपुंग फानबगीदमक्ता NEP 2020 दसु मरोइना बेस तौरगा मखोई पुनमक से अंगांसिंग असिगी डेवलपमेंट माइंड इंप्रूवमेंट गिदमक्ता तौजबनी Salen digital na sinduna Manipur da warosin purakpa ngamdana chahi ani hena leirakliba conflict asigi matangda Kolkata da August 9 dagi 28 fauba numithumni chupna khongjong sangsin kre long live India Honorable Prime Minister please visit Manipur long live Manipur haina irba warol yauba card paiduna minitara silent protest pangthoki Chairman Chelin digital Panjobum lanajitna Manipur da thokliba conflict asigi matangda warosin purakta basi Manipur gi miyoi ama oina thamoi sokna nungaite asuk kuiraklaba asida Prime Minister na Manipur da laktana leibasi angakpa fawi masigi damak Selin digital na sinduna Kolkata da khongjang ase changjinbani haike. अथुब मतमदा ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी ना अमुक्तंग मणिपुर विजिट तौबिरगा तंगदु लेतादना हजु फाबो लेरिबा रिलीफ कैम्प द मी कयामा अवा चना खांगदना लेरिबा मसा मसा की मयुम हंजनबा ngamdadana लेरिबा सिंग असि अवाबा सि उबिदना अथुब मतंग मनुंग द वारो छिनमा पुरंगनबगी दमक्ता सेलिन डिजिटल ना भारत की जगह जगह द लेरिबा टूरिस्ट स्पॉट सिंग द प्रोटेस्ट तौदना लाक्षबनी अथुब मतमदा ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी अथुब मतमदा मणिपुर द लाखपियु अदुगा तंगदु लेतादना लेरिबा सिगुमलबा इरेचा सिंग वारिबा सिंग असे कम्युनिटी conflict ase atuba matam da loisin view
Paugi Marakthana Tin Break Amatang Nominase. Shija Breast and Thyroid Clinic, Shija Hospitals na lagliba August ki tarik kun mga dagi kontra faubo free breast and thyroid cancer screening camp ama pangtuk chagadauri. Mammogram ama sungmari lay na ba investigation da 20% concession loy na procedures da 15% concession gi kudong jaba pizari. Breast and thyroid kamari lay na ba hakchang gi nungay taba lay biragadi kudong jaba silaw biho akupa marol di damag Shija Hospitals sa pau pobiro. Honglagliba punsigi lambi sida araiba chaba yaba makai sasinari. Adone hidak langthak kayam chadaba yarakte sasilliba singduna adomgi liver da kayam sokhalli khangbibra liver nabu soklaba chaning thakningba phawdaba puk nungaitaba khong hamba nungairaktaba amadi kuchu kumen senghallakti khuding maksibu ngakthok ke hairabadi Jolip 100% natural syrup amadi capsule Jolip 100% natural syrup and capsule Tada Yeme makigano Azab thammo Sige yun say, next Pm-Istv na check-in na laksilaga tamgrabani ne. Dadarang se, juhar habaga amta kidarbo. Asum na, mayam na machalbog na option lugum. Masige yung masibog, aso yung anpokadabatagi, next Pm-Istv na napseli. Next Pm-Istv juhar habating laptop na nabasim bani. Zarman technology siya naman na, concrete katok na tinabamatanda, kapamdal ang magkuhena hanggal adli. Next Pm-Istv, strength is in the quick. Matamgi nungsit nungsa amadi ayinga sana maram moiraga lok tungba amadi kubana singba tatana thohalli pumna magsibu kudakta phanba ngamlaba Capidon cup syrup 100% herbal product ni lok khubada natana nakmahi selaba amadi khangnaw maring chatlaga lok kangkhu khuraba Capidon cup syrup thakpiu Capidon cup syrup Bracket da taram nok chori makataba pau pizari Chahi kudingi tungan ba thimda pangthok tuna lakpagi makha chatharak poina KSC gi oinasu Needy Home Academy mapau zintungi Annual Arts and Literary Meet 2025 ki thoram A Stitch in Time Saves 9 saiba wakalolda scholastic multipurpose hall da pangthokre thoram adu da excise ki commissioner hungyo warsung yauna miyokya na sarukya ki social activist asang kasarna lamda masida su lyric laisugi lamda afaba institution school da chingba kaya lairi pumna makasibo mirai daga atopa lamgina heli na mapalamda chatnabi ama laidiba asi thadoklabadi kana bakaya fangani sel thumge awaba kaya laiba lamda masida arembada sel ka hena chading toba asi khunai asigi maning hanba thabakni masi aikhoina thadokpa matam oire mahakna makhatana mairoi oiriba singna piklingai dagi hauna achumba lambida chatuna afabami ama oinena bahotna gadabani mama mapa singna su macha singbu afaba lambida lamjing bigadabani haiki Jingdam khangge Shillongda Delhi-da Kolkata-da haida Punjab-da haida asam le khangge kolok chaba khangge macha singa tulai adu tamna dilai hai ai khabar phangni chop phangni hai walk on da toina mapa da focus orga Shillongda bahati da thousands paisa se tinglaga tam so ta tinglaga apai initial dawajal le mapa chale kalak ka da khabar su leide masila ai society da exploit tawale adana manipur da Manipur lenga ki Director of Health Services na chatliba chahesi gi BSc Nursing tamnabagi counseling tawbada Indian Nursing Council amasung Manipur gi Governor chatliba chahi asidagi hauna Nursing College oina upgrade tawbata natana session haunabagi ayaba pirakraba BSc Nursing College of Thobal gi kota yarok tabada mahiroi kyana ningba kainare Manipur lenga ki Director of Health Services na sinduna haukiba August 10 da Jenims ki Auditorium Hall da pangthokiba counseling aduda Thobal gi College of Nursing gi mahiroi lobagi mahuta GNM Training School gi oina counseling pangthokibane Chat kiba tang kun manga da Imphal Juri lambigi nungba yoramdai da gas bullet tanker ma accident thokpadagi lekhidraba huikap maning lekai dagi thongnauzam damendragi imung manungge awabada sarukya baga loinana MDA na selgi mating pikre kongsaradu da MDA gi President Saikhom Babudon Advisor Samom Ganga Assistant General Secretary KH Sangicharan amadi atai thaupuba kyana sarukya ke General Secretary Sanjoy Khetrimayum na makhatana nongju tha matam oibana driver sing National Highway asida lamjen
tanabagi thabak tobigano masina pamdaba thogdo kaya toina thokle National Highway ani Imphal Jiri amadi Dimapur lambi ki fibam ka hena fatabana driver singi mongfam gumle mari lenaba singna highway ani asi matamga chunaba mawongda athubada semjinbiu amaromda lambi asida gari thobiriba ichul inaw singna karigumba accident ama thokpa matamda hanna yenglamdana chatpa tobigano ngaihak to oirabasu mateng tobiu masina punsi amabu kanbada achoba mateng oigadawribani haike Highway 37 boro National Highway 2 boro lungju tha na maram moraga lambi phataba matam chana maintenance tobida na maram moraga sugumudu su gari gi ichinaw singi laibak thiba yaba driver gi punchi mango yaba mayam ma thok tawde thoi masiju matam chana lambi singibu khoi maintenance tobiu haina mari lenaba authority jingi mafam da su ai manu puni jinjari Amaromda laikidraba driver Damendragi loina bina mahaki pikliba macha singi yenglaga mari lenaba singna angamba mateng pangbina haike Magi pusi naman matam sana lagi drama tunay may sana sige yung binila makuhingan pa naman inamak ang amasangi matam mabom nagi matang kitang bininag What's needed to realize oncology precision medicine globally haiba hiramda Karkinos Manipuri Cancer Care Institute na sinduna scientific program pangtokre classic grande da pangtokpa thoram aduda Karkinos Manipur gi director CEO Dr. GS Moirangthem amade Manipur gi tongan ba hospital singi cancer research ki Dr. Singh Sarukya ke Massachusetts General Hospital Cancer Care gi director amade Harvard Medical College ki professor Dr. Kate Flaherty na presentation pikhe thoram aduda cancer research tawriba Dr. Singha question and answer session pangtokhe Manipur Human Rights Commission ke acting chairperson Kangjam Khagendrana home dalariba angang singi livelihood ka marilainaba policy sembagi tangai fadaba lai haina Imphal East District manung chanbada laiba children home ahumda chatuna mafam madugi fibam yengsinbada haikre kongsada duda Human Empowerment for Social Integration HESI kurai nandaibam lekai dalaiba Society for Progressive Development kurai thongam lekai dalaiba amasung Chanura Laikol Universal Caring Mission kurai Chairenthong Moirang Kampuda chatuna Children Home singi staff amasung angang singa wariwatai sanake acting chairperson Kangjam Khagendrana home da laiba chahi tara Nepal dagi kun mga fawgi manung da laiba angang singi chahi matam asi punsigi yamna maru oiba tangka kamane makhoi gi livelihood na chingba singi yenglaga government na policy ma sembagi mathau taba laibagi matangda fongdokhe Senior Citizens Forum mayang Imphal gi chahi ama mapung farak pagi ahanba Mapo Kumon Tauram mayang Imphal dalaiba Manipur Valley Academy gi Auditorium Hall da pangtokre Lesing amaga Chanipal Marfudara Mathoi da thokiba Anglo Manipuri War amadi Lesing amaga Chamapal Kuntra Mapal gi Nupilal da mayang Imphal dagi sarukya kiba mi manga gi imong manungda achamba khudolpot piduna ikai khumna botke Foundation Day duga mari lainana mayang Imphal AC amadi